Números nisqa 13manta Jehová parlasqa Moisés nispa kachay runasniykita rejsinanku tiyan chay jallp'a Canaán nisqata. Noqa pitacha chay wawas Israelmanta qorqani chay tribu nisqa chay papasusninman apachispa karqani uj qhari wawata chanta kay Moisés pusaspa kasqa kachaspa kasqa chay desierto Parán nisqaman. Chanta Jehovari paypi kasqa chay príncipes Israel nisqamanta kay sutisninku qhelqasqa kasqa chay tribu de Rubén, tribu de Simeón, Safat, chay wawan de Ori nisqa, chay tribu Judamanta Caleb chay wawan hijo de Joje, chanta chay tribu de Isaac, chay Efraín, Oseas, chay wawan nisqa, chanta tribu de Benjamín nisqa, tribu de Zabulón, Gadiel, wawan chay Sodi nisqa, tribu José, chay tribu Manasés, chay wawan kasqa Susi nisqata, chay tribu Dan nisqa, Amiel, chay wawan chay Gemalí. Tribu chay Aser nisqamanta Setur nisqa chay wawan Micael, chay tribu Neftalí nisqa Nabi wawan chay Pafshpi, chay tribu de Gab nisqa Jeuel nisqa chay wawan Maki nisqamanta. Kay kasqanku chay sutis chay qhari wawaspata chay Moisés apachisqa chay pitacha rejsinankupaj chay jallp'ata chay Oseas chay nisqa wawan chay Nun nisqamanta Moisés kachaspa kasqa rejsinankupaj chay jallp'a Canaán nisqata. Nisqa wichariychis kaymanta kay Neguev nisqaman y wichariychis chay monteman chay chanta pasaspa chay 25 ñawirisunchis chanta kutimuspa kasqanku chay rejsispa rejsisqawan chay 40 diasmantawan chanta purispa kasqanku jamusqanku Moisesman Aarón nisqaman tukuy ujchachakusqanku chay congregacionmanta chay Israelmanta chay desierto Parán Cades nisqapi chay uyarispa tukuy congregación uyarispa kasqa imacha kasqanta chay jallp'api chanta cuentaspa kasqanku nispa noqayku kayku chay jallp'aman kachawaj noqaykupi kay kaspa kan chay leche y mielwan nispa chay misk'i hina chaywan chanta chay llajtapi pichá kawsakunku chay jallp'a sumaj fuerte kasqa chanta chay jatuchis llajtaspis chay Amalek nisqa tiyasqa chay Neguev nisqa chay Heteo, Jebuseo, chay Amorreo nisqa chay montepi kawsasqanku chanta Cananeo nisqari chay marpa chimpanpi chanta Caleb ch'inllachispa kasqa Moisés ñawpajninpi chanta nisqa wicharinachis jaqay pataman chanta noqanchis jap'ikapusunchis astawan noqanchis atinchis paykunamanta nisqa chanta chay qhari wawas wicharispa kasqanku chanta nisqanku mana atinchischu wichariyta jaqay pueblomanta nisqa imaraykuchus allin fuerte kanku noqanchismanta israelitas ukhupi parlarikusqanku chay jallp'api rejsispa kasqanku nispa chay jallp'a maymantachá pasanchis rejsinanchispaj chay jallp'a ama q'alitunpichá kawsajta chinkachipuspa kan chay chay qharis kasqanku jatuchis chanta allin jatuchis kasqanku chay Anac nisqa chay jatuchis runas kasqa noqanchisri chay langos hina chay rijch'akuspa kasqanchis paykunaman chay p'aqaynin 14 ñawirisunchis chanta tukuypis qhaparispa kasqanku chanta chay llajtamanta waqasqanku chanta quejakuspa kasqanku contranpi Moisespaj contranpi Aaronmantawan chanta tukuy wawas Israelmanta tukuypis wañuspa kasunman chay jallp'a Egipto nisqapi kay desiertopi wañusunmanpis imaraykutaj apamuspa kawarqanchis Jehová kay jallp'aman wañunanchispaj hina imaraykuchus warminchis wawasnintinwan kaspa kanku. Manachu allin cosa kanman karqa, manachu allin cosa kanman kutina Egiptoman? Chaykama ñawirispa kanchis kay tutapi ñawirinchis. Qan tal vez mana entenderiy atinki kay historiata. Chay iglesiapi ashkha kutitasina uyarispa kankichis kay iglesiamanta, chay llajta Israelmanta chay Dios tata uyari Moisesta kamachisqa chay 12 tribus chayta apaspa kasqa, maymantaj pusaspa kasqa chay jallp'a Canaán nisqaman. Chay allin sumaj kusa, imaraykuchus Dios tata chayta wakichisasqa, imaraykuchus chay israelitasta orqhospa kasqa chay israelitasta Egiptomanta. Chay ñawirispa Bibliata, chay llajta Israelmanta mana imatapis ruwasqankuchu. Chay Canaán nisqa llajtapi pitaj paykuna ruwaspaña kasqanku chay jallp'asninkuta tukuy imata wasisninkutapis ajinata Dios tata chay guiaspa chay llajta Israelmanta chay Canaanman rispa imaynatataj kawsananku tiyan, tiyaykunallanku tiyan kawsanankupaj, imaraykuchus tukuy imataña ruwasqanku paykuna, paykunaqa tiyaykunallanku karqa, kawsaspa kananku karqa. Imaynataj chay allin cosachu manachu? Kunan día ñawirinchis Números nisqa libropi, chaypiri cambiaspa kan chay plannin Dios tatajta, ajinata Dios tata guiaspa kasasqa, chanta kachasqa chay 12 espiasta, chanta uyarispa chay parlaykunasninta chay espías nisqamanta chaypi cambiakusqa kasqa tukuy ima. Uj día tapuwarqayku pastor seminaristas, qankuna imaynatataj predicankichis evangeliota uj runata manaraj salvación jap'ejtin, juchampi sonqonpi kan jucha chay, ajinata tapuspa kawarqayku pay jap'inankupaj salvacionta, imaraykutaj pastor ajinata tapuwanku nispa. Chanta noqa kutichisqa imaynatataj nispa, imaynatapis pastor tapuwanchis chay imatataj noqa kutichisaj, sumajta kutichinay tiyan nispa piensanchis, Chanta piensanchis, chanta noqanchis kutichispa pastor, noqayku imaynatataj jap'eqaspa kayku yachachispa kay Bibliamanta imachus jucha kasqanta, imaraykuchus Dios tata apaspa kasqa mandamientosta, arí juchata ruwaspa chanta imaynapitaj jucha chinkaspa kanman, chay libro Leviticopi apaj kanku ovejitata, cabrata, ajinata nispa kutichirqayku pastorta. Chanta pastor uyarispa chayta, seminaristas allin cosa, qankuna yachankichis imaynatachus willanaykichispaj Bibliamanta allin cosa chay kashan, pero qankuna yachanaykichis tiyan. Chanta pastor niwarqayku, uj runa manaraj salvacionta entienden chayqa, imaraykuchus pay juchayojraj creekun kasqan, imaraykuchus chay runata Satanás jap'ispa kan, chanta Satanás apayachaspa kan kawsayninta, chayrayku creen pay juchayoj kasqanta. Jesucristopis wañunña, pero mana tukuy juchanta pichanchu nispa ajinata creeskan. Chayrayku seminaristas qankuna predicaspa evangeliota yachankichis sumajta Bibliamanta, aunque sumajtapis yachankichis, pero qankuna atinkichischu Satanasta atipayta, qankuna uyarispa sajrata atipay atiwanchischu, 10 watasta, 20 watasta congregaspa atinkichischu atipayta, qan atipay atinkichu sajrata, Satanasta, mana. Noqaykupis ajinata kutichispa karqayku, pastor niwayku mana. Pitaj Satanasta atipay atin? Noqaykupis noqayku seminarista kaspa ajinallatataj kutichispa karqayku, pastor Jesucristo, arí Jesucristo, arí solo Jesucristolla atipaspa kan Satanasta, pero askha hermanos confiaspapis kanman Jesucristopi, primeritopi intentar imatataj noqataj yachani, noqa yachani palabrata. Noqapis yachani evangeliota predicayta, chanta predicaspa sumajmanta ya sumaj k'achitu Dios tata llank'asan, chanta salvacionta jap'in aleluya glorificaspa Dios tatata, pero uj runa contra predicaspa imaraykutaj mana salvacionta jap'inchu, iskay uj hora iskay hora visitaspapis kan sapa dia predicaspa imaraykutaj mana kay runa aceptanchu, allin difícil kay runa mejor yaykupullachun infiernoman ichari chanta kutimun imaraykuchus ma atikuspachu mana atikuspa jina atikunmanchu kasqa predicaspa ñawirichispa bibliatapis chanta atinchu manachu uyariytapis aceptaytapis mana kay runas allin rebelde mana kasukuj entonces maldicionllata pay jap'inan tiyan bendiciontapis qusqani pero karunchan bendición chay infiernoman yaykuponqa imanaymantaj nuqa aya manaña jamusajchu nispa jinata chanta pastor nispa niwarqayku qankuna yachankichispi sumajta pero ma atinkichischu qankuna sajrata atipayta solo Jesucristolla atin atipayta chayrayku qankuna predicaspa evangeliota primeritupi mana nuqa atinichu atipayta chay satanasta kay runa manaraj juchanmanta perdonasqanta creen atinchu Jesucristo wañusqan mana juchayta pichanchu nispa ajinata kan chay kawsan chay entonces engañasqa kasan satanasmanta imaraykuchus chay infiernoman ripuspa kanqa imaraykuchus sajra Satanás jap'ispa kasan chay sunquta imaraykuchus nuqanchis mana nuqanchis kikinpi confiananchis tiyan confiananchis tiyan pipi pipitaj confiananchis tiyan Jesucristopi imaraykuchus Jesús aswan poderoso Satanás nisqanmanta nuqa confiani Jesuspi chay confiaspataj nuqa chay predicaspa kay runa Jesús yanapawan gracias allin rebelde qan imatataj jamullay wasaykiman wasiyman nispa Jesús aswan fuerte pi nejtataj sajra jap'ispa qankunata rebelde kaspa jap'ispa qankunata Jesús aswan fuerte pimanta nisqa qankuna nejta chanta Jesús llank'aspa kanqa chanta qan salvacionta jap'iy atinki imaraykuchus Jesús aswan poderniyoj qankuna nejta chanta qankuna rebelde mana munankichischu chanta confiaspa Jesucristopi chanta allin diferente chay hermano esperanzay kawsan qan ajinatachu predicanki allin fiero rebelde imaraykutaj Dios tata ma yanapawanchu chayrayku pastor confiachispa nispa niwarqayku confianaykuta chayrayku Señor Jesucristo munan nuqanchis salvacionta creenanchista chayrayku imataj esperanza kapuwasunman nuqanchismanta Jesús llank'anqapuni uj día qanmanta jap'inkipuni qankuna testificaspa kankichis uj día imatataj testificankichis ñawpajta nuqa rechazaspa karqani kunan p'enqakuni kunan nuqa entiendini gracias chay hermanoman nuqa kaypi kasani chanta glorificaspa imaginakuspa chayta nuqanchispata kapuwanchis chay kusikuy qankuna ajinatachu predicankichis hermanos chayrayku qankuna ajinata Chayrayku seminaristas chay kawsayniykichis creenciapipis ajinallataj hermanos. Chay uyarispapis palabrata qankunaj rejsisqaykichisman jina predicankichis. Mana allin funcionajtin chaypi confundikuy qallarinkichis. Ah, salvo sina kani mana sina, Dios tata noqawanchu kashan manachu. Ah, noqa huchata chayrayku mana Dios tata llank'aspa hinashanchu noqapi nispa. Chayrayku pastor hina yachachispa karqayku ama confiaychischu qankunapi, qankuna predicankichis chay qankuna yachanaychis tiyan ama confiaychischu qankunapi. Pipitaj entonces confianan tiyan? Jesucristopi. Manapis funcionanchis sumajta Jesucristo cambiay atinchu manachu? Cambiay atinchu manachu? Cambiay atinchu chayman cambiayta atin. Imaynatataq cambiay atinman? Allin duro. Jesucristo cambiay atinmanchu manachu? Ah, confiaspa Jesucristopi. Ah, pero kunan cambiaspa qan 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 ah, kunan yachanki imaraykuchus qan mana qankuna cambianchischu qan contranpi kaspa waqan ima imataq chanta. Chay vida de creencia nisqapipis ajinallataq hermanos. Mana mayqan mayk'ajtaq problema tiyan. Mana qankuna funcionay atinkichis chayrayku. Chay ratupi yachakun ah chay hermano mana chay hermano confiaspachu kashan Jesucristopi. Chayrayku tukuypis atinkichis, ¿sí? Chayrayku qankuna imaynatataq atin apanaychis tiyan chay. Chayrayku kay enemigos atacaspa kawan chay ratupi notakun. Imataq notakun? Ah, chay hermanos mana sumajtachu kawsayninta apasan. Ah, mana Jesucristopichu kawsasan, creesan. Qankunapis ajinatachu parlay atiwajchis? Ah, chay vida de creencia nisqa. Chay hermano aunque antiguopis mana pero atiskanchu mana creenchu Señorpi. Allin vergüenza. Mana confiaspa qan kikinpi. Confiaspa Jesucristopi. Chay hermano chayrayku mana qankuna chay 30 tapis qankuna atinkichis chayta yachayta kunan tutapipis chayrayku leenchis kay libro Números nisqata kay espías nisqata hatarichisqa sapa ujta tapurispa. Imaraykutaj chay allin p'enqakuy? Chanta jatarichispa kachasqa, chanta kachaspa informaspa 10 espías pitaj karqanku chay? Chanta Simeón nisqa tribumanta pitaj kasqa chay 10 espías kasqanku. Imatataj chanta willaspa kasqanku? Chayrayku noqanchis ñawirinchis ichari pasaspa uj parteta kaypi ñawirisunchis. Chanta parlaspa kasqanku wawasnin Israelmanta chanta rejsisqanku chay wawasnin chay jallp'a maymantataj pasaspa kasunchis reconocenanchispaj chay tukuy llajtamanta paykuna kanku chay jatun estaturamanta chaypi rikuspa karqayku chay jatuchis runasta chanta langostas jina kaspa. Chayrayku 10 espías noqanchis langostas jina kanchis débil, pero paykuna karqanku jatuchis kanku noqanchis wañusunchis. Ah, es cierto, pero Dios tata prometespa kasqa chay jallp'a Canaán nisqamanta. Chanta qospa noqawan yaykuspa ajinata parlaspa kasqanku. Pitaj chay iskay karqanku? Kaypi llojsimun suti iskay espías. Imataj sutin chay espíaspata? José Caleb nisqa. Iskay parlaykunasta uyarispa piwantaj chanta chay 14pi nin ya tukuy congregacionmanta qhaparispa kasqanku chanta quejakuspa kasqanku contran Moisesman Aaronmanwan chay tukuy israelitas noqanchis wañusunmanpis chay jallp'a Egiptopi kay desiertopipis wañusunman chanta waqaspa quejakuspa qhaparispa jina contranpi Dios tatajta contranpi Moisesmanta contran Aaronpati. Chayrayku paykuna imaraykutaj ajinata piensarqanku chay desiertopi wañunankupaj. Chay kinsapi imataj parlasan chay tukuy llajta Israelmanta uyarispa chay ujchachakuspa chanta uyari quejaspa murmuraspa chanta paykuna imatataj parlasanku qankuna atinkichischu ñawiriyta 13ta. A ver kayta ñawiriychis imaraykuchus Jehová apamuspa kasqa chay jallp'aman kachamuspa kasqa uj espadata jina warmispis wawaspis nispa nisqanku allin cosas jina kanman kutinanchis Egiptoman nispa. Qankuna amén nillankichispuni ichari. Askha hermanos chay 15 versículo nisqa. Imaraykutaj Dios Tata apaymunan chay jallp'a Canaán nisqaman? Chay contran promesa Dios Tataman, chay contranpi palabra Dios Tata. Imaraykutaj apaymunanku chay Canaán jallp'aman? Imaraykuchus imapajtaj orqhospa kawarqayku chay wawasta? Paykuna kaspa esclavos paykunamanta noqanchis imatataj ruwasunchis kunan? Imatataj ruwasunchis nin? Imatataj ruwasunchis? Kutispa kasunchis mayman? Mayman? Chay ñawpajmanta parlasan. Chay pueblo Israelmanta chay kikin. Chay tarispa chay problema dificultadesta. Chay Josué, Caleb. Imarayku. Imarayku imaynatataj pastor yachachispa kawarqayku uj semanamantawan yachasunchis, uj killamanta yachasunchis nispa. Jesús aswan fuerte Satanás nisqamanta. Hermanospis confiaspa kay Caleb, Josué hina Dios Tatapi ichari, Dios Tata kasan, piwantaj kasan? Noqanchiswan. José, Caleb ajinata testificaspa karqanku. Hermanos, Dios Tata kasan noqanchiswan. Chayrayku noqanchis yaykunanchis tiyan Dios Tata atipanqa. Chay iskay espías qhawaspachu karqanku chay problemata mana kutinanchischu tiyan. Chay iskay parlaykunas kunan pueblo Israelmanta ujchachakuspa chay 10 espiaswan chanta paykuna kunan imatataj munanku? Riyta munanku. Maymanta riy munanku? Maymanta riy munanku? Egipto niman. Chay kawsay Egiptowan mayqen vidataj chay mayqen kawsaytaj tukuy día llank'aspa chanta domingo día kay parquecitoman chanta chay pizzeriaman hamburguesa chayman disfrutaspa lunesmanta watejmanta sapa día llank'aspa kanku. Chay Egipto parlasan kay mundo ukhupi esclavitud nin. Chay deseo Satanasmanta tukuy tiempo chanta tumpata disfrutaspa ichari. Chay ima kawsay vidataj chay qankuna mana entiendenkichischu sumajta. Egipto tukuy día llank'anku pitaj qankunapis ajinata trabajankichis imarayku Satanás chicoteaspa kan trabajay llank'ay nispa. Chayrayku kikillantaj noqanchis mana llank'anchischu kay mundopi, mana llank'asunchis kay mundopi chay imaynatataj estudianan tiyan, trabajanan tiyan, chay problema, chay solucionayta munasan tukuy imaymanapi. Pero Dios Tata maymanta apay munan chay jallp'a Canaán nisqaman. Pitaj preparaspa wakichispa kan? Dios Tata wakichispa kan. Dios Tata wakichin. Dios Tata imaynatataq wakichin? Chay Jebuseo, Amorreo chaymanta tukuy imapis ruwasqaña. Hatun jallp'a, wasipis ruwasqaña, k'achitus, sumaq kusa, tukuy imapis wakichisqaña, tukuy imapis ruwasqaña karqa. Pero pueblo Israel chay jallp'a Canaanman yaykuspa imatataq ruwan? Tiyaykun chayman. Tiyaykuspa chantari Dios Tata yanapaway nispa faltajtin. Entonces Dios Tata cielomantapacha imatataq kachamun? Kachamuspa kan chay jallp'a Canaán nisqaman. Chay Canaanqa mana ajina planochu karqa, sino ajina montañaswan hina. Chayrayku parajtin Yakuspis sayaykun. Chayrayku chay jallp'a Canaanmanta mana prepara mana wakichinchu Dios tata chayri mana atikunchu, pero Dios tata tukuy imatapis preparaspaña kan. Chay tiempo chay paranan tiyan chaypis chay Dios tata mayk'aj tiempotachá poqoynin orqhonan tiyan chaytapis Dios tata wakichin. Chayrayku Dios tata apay munarqa jallp'a Canaán nisqaman. Qankuna imatataj munankichis hermanos, mayqan jallp'atataj munankichis? Canaantachu munankichis? Llullakuspa kankichis. Qankuna munankichispuni kutiyta chay ñawpaj kawsayman. Noqa ñawpajta tomaspa karqani, disfrutarqani, noqa aswan kusisqa karqani, ajinata ninkichis. Niraj iglesiata rejsispa chay Misión Buenas Nuevata kusisqa karqani, niraj salvacionta jap'isaspa noqa disfrutay atispa karqani nispa ninku. Chayrayku allin nanakun kay sonqo ukhupi. Imataj aswan sumaj cosa chay jallp'a Egiptomanta, chay kawsay vida esclavitud nisqamanta allin. Kunanri Dios tata munan kachawayta. Chayrayku munan Dios tata kachawayta. Mana kutinallaytachu munan. Chay wakichispa chantá munan wañuchiyta pita Moisesta. Chay Aarón chayrayku Dios tata paykunaj ñawpajpi rikhurisqa chantá phiñakuspa kasqa chantá imatataj chantá versículo 11 nisqa. Chay chijllaynin Dios tatapis phiñakusqa. Chay qhawarisunchis Dios tata imanintaj chay 1, 2, 3. Jehová nisqa tukuypis ñawrinaychis tiyan sumajmanta tukuy sonqonchiswan ñawrisunchis khuska. Jehová nisqa Moisesta mayk'ajkamataj ajinata kachispa kanki chay llajtamanta, mayk'ajkamataj paykuna mana creey atenqankuchu, tukuy señalespis ruwakuspa kan. Dios tata phiñakusqa ichari mayk'ajkamataj uyarispa kasaj chay mana kamachisqata kasojta chay llajta chay pueblo Israelmanta. Chayrayku Dios tata parlasan 34pi Dios tata parlaykusan, pero allin cosa Dios tata chanta parlaspa contranpi chay llajta Israelmanta. Chay pasasqa 40 días chayman jina jallp'ata rejsispa kasqanku chanta apasqanku chay kawsaynin tukuy ima chejruta pejtupi chay castigo chamunan karqa chay 40 watasmanta. Noqa Jehová parlaspa karqani ajinata ruwaspa kasaj kay tukuy runas ujchasqa allin perverso kasqankuta ujchachakusqankuta ima noqaj contraypi sayasqankumanta paykuna wañuspa kanqanku nispa. Ajinata phiñakusqa Dios tata mayk'ajkamataj noqa aguantasaj chay llajta. Imaraykutaj mana creey atiwanchu, mana yuyarikuy atinchu chay Egiptomanta kay kunankama tukuy problemaspi pitaj chay solucionarqa. Dios tatachus ruwaspa karqa sumajta, Dios tata tukuy imatapis ruwasqaña milagro obratapis. Mayk'ajkamataq paykuna mana creewanqankuchu nin Dios tata. Qankuna yaykunkichis nin maymanta yaykunkichis chay desiertoman. Mashkha tiempopi 40 watas Dios tata maymanta pusasharqa apananta chay jallp'a Canaán nisqaman chay llajtaman, pero cambiakuspa karqa. Chayrayku kawsaynin pueblo Israelmanta iskay karqa. Chayrayku Dios tata munarqa Canaán jallp'aman pusayta, pero paykuna mana creerqankuchu. Mana creespari Chanta guiaspa murmuraspa, chantarí kutiyman ñawpaj kawsayninkuman. Chayrayku Dios tata phiñakusqa, chanta kachaspa kasqa chay desiertoman maskha tiempopi 40 watasta. Ima kawsaytataj apasqanku? 40 watasta desiertopi kawsasqanku. Chaypi tukuy wañonqanku nin. Qankuna ma yaykunkichischu chay jallp'a preparasqa kashan Canaán nisqa chay llajtaman. Chanta chay libro de Números nisqata chayman chanta Deuteronomio libropi parlasqallanta. Chanta yaykuspa 40 watasta chay desiertopi kawsaspa ñawpajta yaykunanku karqa chay jallp'a llajta Canaán nisqan, pero Dios tata parlan Moisesman, qan mana yaykunkichu Moisés chay llajta Canaán nisqaman, imaraykutaj qan ma creespachu karqanki noqaman, chayraykutaj qan mana yaykuy atinkichu chay jallp'a chay llajta Canaán nisqaman. Niraj chayasajtiyki, niraj yaykusajtiyki chay llajtaman wañunki qan nispa nisqa. Pitaj chanta yaykuspa kan? Josué nisqa, waj siervota oqharispa Dios tata pay yaykuspa kasqa. Pero ñawpajmanta Dios tata parlaspa kan Moisesta. Tukuy imata yuyarichisqa imaynachus kawsasqankuta chayta. Imaraykuchus Dios tata yachan, imaraykutaj kachaspa karqa chay desiertoman chay 40 watasta. Imaraykutaj Dios tata cambiaspa karqa chay 40 watasta? Imaraykutaj Dios tata pusaspa karqa chay desiertoman chay chhika wataspi, 40 wataspi? Chayta parlaspa kasan kay Deuteronomio libro. Qankuna qhawariychis libro Deuteronomio nisqapi pusajpi chijllaynin ujmantapacha ñawirisqa uj chhikan Deuteronomio. Cuidaspa kaychis tukuy obrata churasqaykichista noqa ordenaykichis qankuna kawsanaykichispaj y askhama rikhurinaykichispaj. Chanta kay mayqantachá Dios tata prometispa karqa uj sumaj llajtata yaykunaykichispaj. Chayrayku Dios tata parlaspa Moisés nejta yaykuspa kanqanku, yaykunkichis jallp'aman chay llajta Canaán nisqaman. Qankuna waqaychanaykichis tiyan mandamientosninta, palabranta Dios tatajta, chay papasusninku nisqankuta. Chanta qan yuyarikuspa kanki may ñantachus qan purispa karqanki Dios tata pusaykachaspa karqasunki kay 40 wataspi chay desiertopi, chay qan llakikunaypaj chanta yachanaykipaj qan imachus kasqata sonqoyki ukhupi. Qan waqaychanaykichis karqa manachus chay mandamientosta. Kaypi explicasan chay libro Números nisqapi Dios tatapis phiñakun qan 40 watastapis qan espiaspa uj día calculaspa qan 40 watasta kanki desiertopi chanta chaypi wañunki nispa. Ajinata Dios tata parlasqaña. Pero sonqon Dios tatajta chay Deuteronomiopi uyarispari imaraykutaj pusaspa kasqa chay desiertoman 40 watasta? Kaypi parlasawanchis ichari 12 qankuna imaraykutaj Dios tata apaspa kasqa? A ver, ñawirisunchis. Tukuy yuyarikusqanku tukuy ñanpi Dios tata Jehová apaspa kasqa chay 40 watasta pasachispa kasqa chay desiertopi llakiy jamunankupaj, chay yachanankupaj paykuna reparakunankupaj imaynachus sonqonku kasqanta. Amén, hermanos. Ari Dios tata phiñakuspa kasqa contranpi chay llajta Israelmanta chay kawsaykuna mana allin facilchu. Chayrayku mana llakichinallanpajchu, sino pay munarqa yachayta imaynachus sonqonkupi kasqanta. Chayrayku chay Números libropi confiaspa pay kikinpi Chanta qhawaspa chay yachaykunasta chanta qonqaspa palabranta Dios tatajta chanta quejakun murmuraspa kan chanta maymantaj kutimunan Egipto llajtaman kutimunan. Dios tata munarqa rikhuyta sonqosninkuta imaynachus kasqankuta. Llakichispa karqasunki chanta yarqhaytapis pasachisqasunki pero pay qospa kasqa mana nisqata mana qan rejserqankichu pero papasusniykirí mana rejsillasqankichischu qan yachanaykipaj mana runaqa t'antallamantachu mikhusqanmantachu kawsanqa palabran maymantachá siminmanta Dios tatajta llojsin chaymanta kawsaspa kanqa runa. Imaynatataj runa kawsanan tiyan mikhunan tiyan pero Dios tataj yachachiyta munarqa mana t'antallamantachu kawsanqa sino palabra nejta chay simimanta llojsin palabran Dios tatajta chaynejta kawsanqa. Noqanchis yachanchis kay mundopi kawsaspa imatataj necesitanchis imatataj necesitanchis mana kanchu mikhuna munani mikhunata mikhuna kan chayri chantarí descansay munanchis chantarí disfrutay munanchis ajinata noqanchis kawsaspa kanchis mikhuspa puñuspa chanta disfrutaspa ima chayta munanchis icharí ajinata kawsaspa kusisqa karqayku chayrayku chaypi mana kusikuy kanchu chayrayku mayk'ajpis sientekuspa kan kusisqa hermanos yachaspa chay fe nisqamanta chay uyarispa palabranta Dios tatajta chayrayku chay 40 watas chay pueblo Israel desiertopi kasqa llakichispa kasqa mikhuymantapis yarqhasqa kasqanku imaraykuchus pay yachay munarqa imaynachus sonqonku kasqanta chaynejtataj munarqa sonqon pisyananta pero paykuna imatataj ruwasqanku kutisqanku Jehovaman. Imaynatataj kutispa kasqanku Jehovaman mana confiaspa noqanchis kikin chanta uyarispa chay parlayninta Dios tatajta chaypitaj Dios tata bendecisqa chay llajta Israelmanta chay kawsajkunata israelitasta. 16pi Tarinkichikchu kusallachu sayk'usqa hina kashanki 16pi 2 3. Kawsachispa kasqa mana nisqawan chay desiertopi mikhunapis mana rejsisqankuchu llakiypi ima chanta imaraykutaj 40 watasta Dios tata ajinata llakiyman churasqa chantarí yarqhaypis tiyapun imarayku. Sonqonta urayachinan tiyan chay menospreciaspa palabranta Dios tatajta chayrayku sufrispa yarqhaymanta noqa kutirisaj uyarinay tiyan palabranta Dios tatajta nispa ajinata kutirispa Diospaj palabranman Dios tata imatataj ruwanqa nin chanta ari bendicen watejmanta. Amén hermanos. Ari mana wañuchinanpajchu apan chay desiertoman chaynejtataj pay rikhuy munarqa sonqonkuta urayk'uchinanpaj chay imaraykuchus sonqonpi confiaspa noqa kikinpi chayrayku sufrispa kashan noqaypata yarqhay tiyapuwan sufriy qallarinku negocio wawasnin familiay papasusniy tukuy imapaj humillanan tiyan chay chhika unayta confiaspa noqa kikinpi menospreciaspa Diospaj palabranta noqa mana confianaychu tiyan noqa kikinpi noqa kutiykunay tiyan Jehovaman noqa uyarispa kasaj palabraykita chanta Jehová imatataj ruwanqa sumaj pacha. Tukuy llajtamanta Israelmanta chanta uyarispa palabranta allin bendición chanta Dios tata qonqa bendicionta. Amén, hermanos. Achay plannin Dios tatajta. Amén, hermanos. Rejsiy atinkichejchu Dios tataj sonqonta, hermanos. Imaraykuchus desiertopi kawsachisqa 40 watasta. Chanta pueblo de Israel sufrispa, humillakuspa. Chanta confianchu paykuna kikinpi. A ver, qhawarisunchis imaynatachus tukukusqa. Dios tata bendecey munarqa tukuy sonqonwan chay pueblo de Israel, chay israelitasta. A ver, ñawirisa chay naciones Jehová phirisqa kanqa pay noqanchispaj ñawpajninchispi. Chay qhechispa kanqa kawsayniykichista imaraykuchus qankuna mana Dios tataj kamachisqanta uyarisqaykichismanta. Chay pueblo de Israel allintachus sumaj ruwasqanku mana nin. Picha chaypi kawsajkuna chay jallp'a Canaanpi allin juchasapas karanku. Paykunapis menospreciaspa Dios tatajta adoraspa waj Dios tatajta corrompikusqanku. Chaynejtataj phirispa tukuy imaymanata chay jallp'a Canaán nisqapi chanta apaspa chay llajta Israel nisqaman chanta chay pueblo de Israel nisqapis qankunapis kikillanta. Kikinta picha chay kawsaspa chay jallp'a Canaán nisqapi chanta uyarispa suyaspa chanta confiaspa paykuna kikinpi ajinata parlasawanchis. Chaypicha kawsanku kay jallp'a Canaán nisqapi ajinata qankuna sufrispa kankichis imaraykuchus mana Dios tataj kamachisqanta uyarej jina. Chayrayku chay llajta israelitas nisqa chay 40 watasta Dios tata suyaspa kasqa kutinankuta payman chay atiendespa kawsayninta Dios tatajta, pero atiendenchu manachu ma atienderankuchu, hermanos. Chayrayku tukuypis qhepakuspa kasqanku chay desiertopi mana yaykusqankuchu chay jallp'a Canaán nisqaman. Chanta pitaj yaykuspa kasqa chay jallp'a Canaán nisqaman wawasnin chay descendientes. Chanta Josué, Calebpis yaykuspa kasqa chay jallp'a Canaán nisqaman. Chayta willaspa kan, hermanos. Pitaj yaykuy atin chay jallp'a Canaán nisqaman. Maypicha Dios tata preparasqa wakichisqa chay jallp'a prometisqa chayta. Chay confianku paykuna kikinpi qhawarispa kawsayninkuta mana Dios tata kasanchu. Achachu yaykurqanku mana paykuna yaykurqankuchu qhepakuspa karanku desiertopi. Chanta Dios tata nillantaj Deuteronomio nisqaman chanta imataj lluqsimun Josué. Josué nejta yaykusqanku. Maymanta yaykusqanku chay llajta Canaán nisqaman. Pitaj yaykun Josué, Caleb, chay wawasnin chay llajta Israel nisqamanta. Chay libro Josué nisqa ujpi kaypi lluqsin. José chay siervon uqharisqa chay chanta Moisés wañusqa. Chayrayku Josueta parlaspa kasqa. Ima nispataq nisqa Dios tata? Josué uj 12. Chay siervoy Moisés wañuspa kan jatarikuy y pasaspa kan kay Jordán nisqata. Kay tukuy llajtamanta noqa jallp'ata qosaj chay israelitas chayrayku José chay yaykuspa kay maymanta yaykunan tiyan chay llajta Canaán nisqaman. Chayrayku Señor qhawaspa kanpis problema pero amén. Jehová Dios tata imatataj ruwan uyarin chay parlayninta Dios tatajta. Kaypi kachaspa karanku. Esforzakunayki ama manchakuychu ama Kallpa kananpaj y valiente kanayki tiyan, ama desmayaychu, imaraykuchus Jehová Dios tata qanwan kashan mayllamanpis rinki chay. Chanta José uyarispa chay sonqonta Dios tatajta yachaspa, pay animaspa animakuspa karqa. Chanta maymanta yaykunku chanta chay jallp'a chay llajta Canaán nisqaman chayaykuspa chay llajta llajtaman chay llajta ukhupi kasqa chay chanta qhapaj kasqa, chanta uj Rahab nisqa uj ramera kallasqataj chay libro Josué nisqapi. Chanta pay uyarispa Diospaj palabranta, chanta Josué ujchachakuspa ujchachakuspa sonqonwan Dios tatajta, chanta kay uyari kachaspa kasqa, chanta chay espiasta, chanta mashkha espiastataj kachankichis kachan. Qankuna leenkichis manachu Bibliata, mana ajinatachu. Chay espiasta mashkhatataj apas apachisqanku, mashkha espías nisqanku. Iskay espiasta kachaspa kasqanku. Chantari chay Rahab nisqa chanta pay chanta chay llajta uyasqanku. Chanta Josué nisqapi chay mayu Jordán nisqa chayta pasaspa purispa chay chanta chay chay Jordán nisqata pasasqanku ima chanta conquistaspa ima mana fracasaspa conquistaspa ichari arí chanta mayk'ajtaj conquistaspa tukuy wañusqanku, tukuy imapis kapusqa. Ima problemataj kasqa? Imatataj parlasqa Jehová Dios? Ama tukaychischu, anatema nisqa. Chanta chay pueblo Israelmanta chanta jap'ispa kasqanku chay anatemata. Imataj sutin? Acán nisqa. Chaynajtataj chay uj ciudad imataj comparaspa imaynataj kasqa? Kaypi chay pueblo de Israel wañuspa kasqanku. Chay mañaspa imataj pasasqan, imaraykutaj wañusqanku chay soldados. Dios tata parlasqa Josué qankuna ukhupi pitaj sajra, pitaj nispa nisqa. Pichá mana confianchu Dios tatapi. Qankuna manachu confiaspa kankichis, menospreciaspa palabranta Dios tatajta. Imaynata sutin? Acán nisqa. Chanta Dios tata oqharisqa. Chanta chay Acán sigue confiaspa, menospreciaspa Dios tataj palabranta. Chanta Acán nisqa, chanta Dios tata recién llank'aspa kasqa chay pueblo, chay llajta Israel ukhupi. Chantari conquistasqanku chay hermanos libro de Josué nispa explicawan yachachiwanchis. Tukuy imatapis Dios tata preparasqa. Pichá confianku chayta ichari Jehovapi. Uyarispa Dios tata parlayninta ichari confiaspa chanta imatataj munan ñawpaj kasqanta jina. Chaypi tukuy imapis qhepakun, tukuy imapis fracasasqa kan. Chayta explicaspa kan chay tiempo Josuepi. Chay tukuy jallp'a Canaán nisqan. Chay kawsay allin sumaq Dios Tata ukhupi creespa, chay yaykuspa, chanta maqanakuspa chay guerra nisqapi, chanta triunfaspa imatataq ruwan? Imatataq ruwan? Kusisqallachu? Chanta conquistaspa chanta imatataq ruwan? Qankuna rikunkichis uj peliculata, uj llaqta conquistaspa waj llaqtata, chanta imatataq ruwaspa kan? Tukuy imatapis apan. Oro, qolqe, qorita, esclavota, qhari wawata, warmi wawata, oveja, ujyata, wakatapis apamunchu manachu? Tukuy imatapis apan. Chayrayku kay kawsay vidanchispipis kikillantaq hermanos. Amén hermanos. Imaynataq kay creena chay imaynataq hermanos allin sumaq chay guerra tiyan ichari chay noqanchis atisqanchisman hina atipaspa chayta maypitaq kawsan chay hatun maypi kawsan cordillerapi tukuy ima llaqtapi mayllapipis tukuytapis conquistaspa karanku tukuy llaqtasman chayaspa karanku may kasqanmanpis chay tukuy imatapis chayaspa kasqanku chanta imatataq ruwasqanku tukuytapis apamusqanku manachu divertido hina allin allin hermano manapis nima kapuwanchik waqta pero kaypi willawanchis hermanos noqanchis conquistaspa kananchis tiyan sapa kuti confiaspa Dios Tatapi difícil kaspapis chanta chay tiempo Josuepi tukuy ima pillatapis conquistaspa kasqanku. Difícilpis kachun Dios Tata yanapanqachu manachu yanapanqa chay llaqta Jericomanta nisqa chay chaypipis Dios Tata karqa wañuchirqankupis Acán nisqata pero noqanchis mana confiaspa Dios Tatapi chanta exhortaspa arrepentikuspa chanta kutirispa ya confiananchis tiyan Dios Tatapi chanta atin ñawpaqman riyta atinchu manachu chay kawsay allin sumaq allin kusikuy chay. Amén hermano. Chayrayku sapa kuti uj llaqtapi chanta kutimuspa imatataq ruwan chanta yachachiytawan tukuy imatapis chanta imatataq ruwan chanta imaynatataq kusikun cervezatachu tomaspa fiestatachu ruwaspa chanta qankuna maychanchu chay fiestachu kan ima pero Jehová mana chaytachu qhawan imaynataq desiertopi qhepakuspa kan chaypi llaki suphay chaypi parlan chay Josué nisqa libropi explican maskha reyes tiyapusunkichis maskhamantaq chayarqankichis nispa. Ñawirisunchis libro de Josué nisqanta 12ta kay tutapi mask'aspa chanta qankuna uyarispa chayta allin kusisqa kasan kankichis noqapis ajinata kawsasaj nispa. Chay reyes mayk'ajtaq conquistasqanku Josué nisqata ñawirisunchis 12pi ch'ijlaynin 7pi. Sayk'usqachu kashankichis o llakisqachu kashankichis ya kayta qhawariychis kawsayninta Josuepata confiaspa Dios Tatapi uyarispa parlayninta Dios Tatata chanta guianman hina Dios Tatata ajinata ñawpaqman rispa rispa kankichis imaynatacha Dios Tata wakichinqa ajinata. Kaykuna kasqanku chay reykunaj nisqa chay jallp'a pataman chay wawas Israelmantari chay Josué atipaspa kasqa chanta chay Jordán nisqa llajta chay qayllaman chay wicharispa kasqanku chay Josuetaq qosqa chay jallp'ata chay llajtamanta yaykunankupaj jina. Mayqentataq paykuna conquistasqanku chay jallp'asta, vallesta, laderasta, desiertosta, chay Neguev nisqata, chanta heteo, ferezeo, amorreo, ferezeo, heveo y jebuseo nisqa. Maypitaq chay montaña kan? Maypitaq chay chayta chayasqankuchu manachu chayman? Ari, chanta chay yachachispa imatataq apamun? Tukuy ima apamunan tiyan. Chanta imatataq ruwan? Chay qan imallatapis sumaj risunki chayqa imatataq ruwanki? Fiestata iglesiapiri divertidochu manachu? Qankuna as llakisqa jina. Manachu kusisqa kashankichis manachu allin kusa hermanos? Chay uyarispa Dios tataj vozninta difícilpis kachun tukuy imatapis conquistay atin. Chay pueblo de Israel ima kawsaytataq aparqa chay ay nuqanchis kanchis difícil tukuy imapis faltawanchis ñawpaj imaynatachá kawsarqanchis chay allin kusa nispa. Chanta chay calor ruwaspa chaypi qhapakuspa kan. Qankunapis kay tutapi amaña confiaychischu qankuna kikinpi problematapis rikhuychis pero qankuna niychis Dios tata nuqawan kashan nispa confiaspa chay uyarispa parlayninta jinata sumaj qhapakunanpaj. Chanta Josué ima kawsaytataq apan? Chanta nuqaypata tukuy chay partes ima kawsaytataq apan? Conquistaspa chanta chay conquistajtin fiesta kan. Amén hermanos, chanta kaypi parlashan mashkha reyesta conquistaspa kasqanku mashkha reyestataj. Chay chay chijllaynin kasqa nin uj rey nispa. Chay Betelpaj llajtan chay Jerusalén, chay rey Jerusalenmanta, Hebrón nisqamanta rey, chay rey Jarmut nisqa, chay rey Laquis nisqamanta, chay rey de Eglón nisqa, chay rey Gezer nisqa, waj chanta chay rey Debir nisqa, waj rey Geder, waj rey Horma, waj rey Arad nisqa. Qankuna atinkichis ch'ajnata ñawiriytapuni sayk'uchikun mashkhatata conquistaspa karqanku tukuy tukuyta tukuyta solamente Dios tata parlay nispa. Chanta pasaspa kasqanku Dios tataj parlaspa chay palabranta karunchaspa, pero Dios tata paytapis pero paykuna karuncharqanku sunqunkumanta. Qankuna ima kawsaytataq munankichis apaykachayta ima kawsaytataq munankichis? Números Números. Kay tutapi hermanos, noqapis ichari kay palabra niqta qankunapis confiaspa Dios tatapi chayrayku creenkichischu Dios tata qankunawan kasqaykichista Qankunawan kasaj. Chayrayku guianta Dios tatajta jap'inanchis tiyan. Y chayrayku ima problemallapis jatun kan chay rich'akun jatunman chay, pero Dios tata yanapawasun chay, atisunchis atipayta amén hermanos. Chayrayku khirisqa kasqanku chay rey, chay rey chay atipasqa kasqa, atipasqa chay fiesta. Chayrayku números imanapis sutin noqanchispi taytayman kay tutapi primera tuti mañasqa Dios kay tutapi uyarispa kayku pero jatarispa Moisés ch'ijwaspa chantá palabranta predicaspa palabranta dice chay llajta pero kay pueblo Israel ajinata yuyaspa chayrayku kay tutapi parlaspa chayrayku kay tiempo cambiasqa kan ujinataj kay tiempo chanta noqa espiaymanpis pero chayrayku Dios espía parlaspa mana chaytachu pay waqaspa kutimunarqanku chanta menospreciaspa Dios tatata palabranta chanta iskayri ujina uyarispa Dios Dios tatapi qhawarispa chanta munaspa kawsaspa chanta pay kutimunarqanku qhapakuyta munarqanku pero kay palabra tukuy imatapis qhapakuspa chay Josueri chay cuarto paykuna mana yachayta chay tukuy imatapis taripaspa tukuy chay milagroman achay sumaq kusikuyniyuq chay kawsay tukuy hermanospis kunanpis noqanchik confiaspa Dios tatapi uyarispa Dios tataj parlayninta kamachisqanta ama qhawaspa ima problematapis Dios tatay agradecespa kanqa y Canaán jallp'aman pusasqa kawasunchik chaypitaj kawsasunchik bendicionnin graciannejta Dios tatanejta ajina kay tutapi mañarikamuyku mañakamuspa Jesucristo sutinpi amén.